Twambĩlĩlya na maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala ngavana wa kaunti ĩĩ, Mwandu Wavinya Ndeti, ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana nĩwaĩa inengo sya mũika na kũĩkĩĩthya kana nĩwaikwata mbau. Ũmũnthĩ, matukũ 26 ma mwei ũũ twĩ wa mbee, nĩ kana Mwandu Wavinya Ndeti nĩwambĩlĩlisye lingi ya aka nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ ya Masakũ. Kũkwata inengo sya kaunti ya Masakũ kw'oko kwaĩ woni mũnene wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na vala woni ũsu weanĩie na wookĩlya aingĩ nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ. Ũmũnthĩ, kaunti ya Masakũ nĩyosa ĩtambya yeũ kwaĩlangya mathaũ nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ, ĩtina wa kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, FKF, ngavana ya Masakũ kwambĩlĩlya lingi ya aka kauntinĩ ĩĩ. My name is Onesmus Ituo, Director, Youth and Sports, Machakos. Today we have launched Machakos Women League together with FKF in collaboration with Machakos County, and we have seen girls, they are doing good job. The potentials have been unlocked from the ward level, and this has been brought by the Mega Governors Cup, which we have been doing since 2022, and it seems it has brought the football of Machakos ladies to be in another level. So we are happy, at least we have seen the league has started, and now we are looking forward to continue supporting the FKF so that we can make it become more vibrant. And we encourage all the ladies in Machakos County and the whole of Ukambani wajitokeze kwa wingi sana tuweze kucheza ball, tusibebe ball. And our governor, the Excellency Governor Wavinya, she is very much encouraging on this matter. So wasichana wajitokeze kabisa, mpira ichezwe, and Machakos County is in support. Kwa majina ni Christine Mutheu, FKF Women Rep, Machakos County. Siku hii ya leo niko na furaha sana kuwa nimelaunch ligi yangu ya wasichana ambayo iko na timu 14 tayari zenye ziko ready kuanza ligi na inashika kila part ya Machakos County. Hii ligi yetu tunacheza round robin, which is tunapumzika weekend moja, tunapumzika weekend mbili, tunaenda hiyo weekend ingine ya tatu. So per month tunacheza weekend mbili. Tuko na wasichana kadhaa, like sasa hii the previous Governors Cup tulisportiwa wasichana wanne, saa hii wako camp ya National League and National Under 20. Kwambĩlĩlw'a kwa lingi ĩĩ kwĩũka kavindanĩ kala ngavana Wavinya Ndeti wathanĩte kũkwata mbau mũvĩla wa aka na eĩtu kwaĩlangya inengo syoo. Wathani ũla Mwandu Wavinya Ndeti wathanie kavindanĩ ka mathaũ ma final ma kĩkombe kya Ngavana Wavinya Cup, kombe kĩla kyeetae vamwe timu kĩvathũkany'o kuma ilio mbungenĩ syonthe sya kaunti ya Masakũ. Yu lingi ĩĩ ya aka kauntinĩ ya Masakũ ĩkaetae vamwe timu 16 kuma kauntinĩ ya Masakũ. Imefanya ikainuka ni Governors Cup. Saa hii tumefanya season ya tatu, ndio tumepata hata hizo base za wasichana na nini. Saa hii already tuko na team 16 ambayo kwamba tunaanza 31st ligi yao. Lingi ĩĩ ĩkwatĩwa kũete ĩvyũvĩ ĩnene nthĩnĩ wa mũvĩla wa maaũ na kũea inengo sya aka na kũmombaũmba ũndũ vaĩle maũndũnĩ makonanĩtye na mathaũ.